імені Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca Jezu Chrysta budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestre, witam was do Bożego Domu dżęca na 28. prześletniej niedzieli. W tym realnym nazemskim czasu świadczymy w naszych osadach Germuszu dzień oswiadczenia Bożego Domu. Boży dom to jest ten dom, gdzie się też każdy z nas doma. Dom, do którego nosimy radości a starości, a je Bohu dowierzamy. Dokąd wiemy, że On podziel bierze na naszym żywieniu. Tak, jak mamy my, stajemy za so podziel brać też na byciu a tyciu bliższego. Na początku prośmy, każ przeco, o Bożu smilność. Smil so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Wodaj spuść nam wszystkie nasze rychy, że moc nam miłość Ciebie Bożo, a dowiedz nas junu do wiecznego żywienia.
Twoja miłość knieży niech nas przeco przedkadza przewodza, a nas tajnie dobrym skutkam pozbudza. O to prosimy przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z Knihy Mądrości. Modlach so, a da so mi rozważność, proszach, a przyjdzie na mnie duch mądrości. Ważach se ju wysze, hat sceptarje a trony, a bohatstwo niemiach pono nie za niczo. Nie stajach pono nie najdrohotniejszy kamień. Przeto wszystkie złoto jest nieprzyrunane, jenu trochu pieska. A srebro dobyš pono nie mieć zabwoto. Bole hat strowotu, a zdobność sym ju lubował. A chcych ju radšo mieć hat światło dnia. Przetoż niebu hasite je bwyszcz. Zdobom z niej však dostach wszystkie kubwa, a nieliczomne bohatstwo by mojej rukomaj. Słyszeli jsme słowo Boże. Kněz buď s vámi. Slova svatého sčenia po Marku. W onym czasu, gdy se Jezus na puć hotowaše, przybieża muž, poklakne so przed nim a oprasza so ju, dobry mistrze, što mam czynić, żeby wieczne żywienie dobył. A Jezus jemu odmówi, što mnie mianujesz dobrego? Nikt tu nie jest dobry, kiba jeno Bóg. Kaznie znajesz, nie wamaj manželstvo, nie kradnij, nie svědč opačne, nie obsudźij, čestčuj svojo nana a svoju mać. On jemu odmówi, mistrze, naušo to sem dživować svoje młodostcze. Tu polada Jezus lubosčibe na njo a rekne,
Jedne czy jeszcze faluje. Dzi, a przedaj coś masz, a daj kudym, a zmiejesz pokład w niebesach. Potom šińcz, a zčihuj mnie. Ale musz co zrudzi tu oswodla, a woty inże struchwy. Przetoż on miejesze wiele kubwo. Wokoło Sopola dałszy rekne Jezus swoim uczennikom, ka ciężko przyjdą ci, ki są bohaci do Bożego Królestwa. Uczenicy zatraszychu so jeho swodla, Jezus pak im to jeszcze junu zwospětoval. Dzieci, ka ciężko je dojść do Bożego Królestwa. Luże przejdzie kamel przez łóżko jeby, hac zajdzie bohaty do Bożego Królestwa. Oni co jeszcze byli dziwachu ryczo między sobą, što może potom umożene być. A Jezus na nich poladne a rekne, pola człowieku je to niemożne, ale nic pola Boha. Przetoż pola Boha je wszystko możne. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubię sotra, lubię bracia, snacz znajecie onu znatu melodię ze musicala Fiedler na Cisze. Kudy Żyd tewje śpiewa sławne solo, które się zapocznie ze sadu, gdyż no bych raz bohaty był. Aż tu nie byhiżo, so juno sam z tej mysliczku nosu. Wieso nam so deredzie, poprącmo wszyscy bohatsi ludzie. Ale bohatość je wieso relatywne w obszyjecze. Tak so też ten kniez Jauch w telewizji popuczu te miliony drugi raz raja ja prasza, što chcecie z tylko pieniędzmi započeć. A odmówy są wieso rozdzielne, kajż ludzie a ich żywienie. Drudzy zaso leta długo czekają na te wielkie loto dobycie. Runie nałopaczne, nic szo dobyć, ale szo zubić. Tu te szanse też obstają. A masz samo ludzi, kiż to dobrowolnie a z odpoladom czynia. To, što ten muž w dżęsniejszym Ewangeliu nie je samo czynić. Jezus by jemu poruczył, dzi a przedaj, sztoż masz, a daj pieniądze kudym, a zmiejesz pokład w niebesach. Potom šińcz, a zčihuj mnie. To on nie je mógł, a tohle je on zaso otišel. Když my čítame takhle ve živeniu svatých, so sú oni co šuo obsedstva zdali, kaž mojedla svata Elžbieta Durinska. So zdá, kaj by jim to lohko było. Ale lohko, to jenož je, když máš větší cíl před sobou. Hewak je to jara ciężko. Na przykład, když du bist stary człowiek, so dzielić od obsedztwa, od swojego rodnego domu, to nie jest żadna lohka krocze w żywieniu. Šo stejo a ležo ostajeć, a czekać. To są nasi predonicy Pecza Sztucy czynili na leto. A dżęca je to osud mnohich ludzi. Hakle przed 3 latami były w buddyskim zetkawanskim centrumie Charity Wustajenca ze fotami domiacych kluczów.
Domiacy klucz, jako jeniczkę, štož je čekancam ostavo. A podla portrét toho, komuž ten kluč sluša. Koji kluč je symbol za zubjenu domiznu a za zubjene obsitstvo. My możemy rozumieć, że jest to młody muž w Ewangeliu nastrožił, gdyż Jezus jemu praje, rozdawaj, štož masz. Obsitstvo jaza. A to je najprej jenom prawie adere tak. To płaci menece runie tak za duchowne kubwa, za namryte herbstwo kultury, za nabożki, a nic naposled też za pokład wiry. Weselimy się, za młodzi se tole waża, w domie z nie ostanu, aber so naucza. Obsitstvo ma pozytywną funkcję, gdyż chcesz moje dla swojego założyć. Na drugim boku wiemy, że dżęca w naszym czasu pieniądze przewilku rolę grają. Na przykład, gdyż idzie o socjalne projekty, o lekowanie, o ladanie starych, ki się przeco drusze, o kupowanie, choć może taj na namać to šo finansować. Obsitstvo a pieniądze jazaja. A Jezus to wie, a to dla praji, kad ciężko przyjdzie bohaty do Bożego Królestwa. Ludzie przyjdzie kamel przez łóżko jeby. Spodziny je to obraz. A teologowie hodachu, što da je on z tym minił. Te łóżko jeby, kotrež Jezus snadź moli minić, to są niskie wrota, byli do Jeruzalema, a kamele zamożachu je jenoż na kolenach suwają, przejść, štož rade ne činjachu, dokud je to nimo mire napinace. Znano, Jezus runie to mini, za Boha to je bole napinace, do Božego Królestwa dojść. W Dortmundze, w cyrkwi Świętego Bonifacja, so oni do zakoda cyrkwi runie tutun scenu z tym kamelom, ki so przez te wózkie rota suwa, przedstawili. A ci, kiż nikie livestream ladaja, może tutun obraz widzieć. Bohaty je bole jazane, a snad też bole fascynacji materialnych rzeczy podleży. Niektórzy szkolić chce to dla szec jacy mieć, bo to ani przetrwać nie może. Gdyż pomyślisz na politikario, ki si nimo swoich dobrych dokodów spytali, złoty nos przypodla zasłużyć. Jezus nechia chudobu chwalić, ale on skejczni, co może człowiek swoją swobodu mamony przedać. A tu te spytowanie we wszystkich czasach samste postało. Preni, ki się tole kapirował, jak straszne może to być, a potem radykalnie chudobu praktykował, to by się święty Francyskus. Riadnicy, ki dżęca do klosztra zastupują tej pančicach, to tak je, odpoważa ślub chudoby. Za bychu swobodni byli za tuto nadałk jako nisza, aber jako knieżny. A predahać wieczne śluby odpoważa mają szot swojskie odbyć. Chudoba ryka tu puścić móc. A mnich naszego czasa je to takle formulował, chudobu slubić nie reka jenoż swoje obsitstvo,
puścić moc, ale też używanie swojskiej mocy. Po takim, gdyż otodziesz, tu masz to prajcz, aber swoją intelektualną moc nic urać, a nikomu pokazać, ko upłonio. A kudym so przywobraczyć, ryka też tym, so przywobraczyć, ki su duchonie a dušinie wokudnili. A takich mamy dżęca też. To są kudzi naszego czasa. Po takim ten facet za nas ryka, obsiedzieć tak, kajż nie by obsiedział. To by Jezus nam dżęcniejszym poruczył. A puścić moc je nastajenie, do któregoż mamy podczas przeco bóle nudzrost w biożywienia. A potom hakle spoznajesz, što ma trajnu, a što ma snadź samo wieczną hodnotu. A započ z časom też twoje obsedztwo rozdzielić. Nie czekaj, do niż ja sam nie możesz. Si ty przystajene Jezusa, tak so juno jene dziecko biskupa praše się. A tu by tak perpleks, że nie wiedział, co odmówić. A biskup však nie dostał swoją mzdu, kajż my duchowni od cyrkwi, ale od stata. Je on to przystajene stata? Nie, wieso nic. To tak zwisuje, to ma historiskie przyczyny. A ten Hulc, on rykaše, Maximilian, chce pa jen odmów mieć. A potom je biskup raju, haj, on je przystajene Jezusa. Dokiż za nią on działa. A tak może praszenie jeno dziecka przemyslowaniu ponuwać. A biskup raješe, poprawom, my so każdy z nas wieczor, so takle no praszyć, symy dżęca, dobry, przystajny Jezusa był. Amen. Modlimy so wiru. Wierju do Boha, Otca Wszechmocnego, Stworzyciela niebes na ziemi, a do Jezu Chrysta, Jego jedynecznego Syna, naszego Jezusa, i się podjętego Ducha Świętego, narodzony z Maryi, Dobry Boże, dobra ziemie nie są sprawnie rozdzielone. Mamy bogatych a chudych. Nam pak so dere będzie. To dla krążymy byle wokoło siebie samego. Mamy pak też bliższego widzieć, kiż naszą pomoc trzeba. A tu jeszcze prosimy. Bożo myć w żywieniu chce każdy, ale czym so to nie radzi. Prosimy za všich, kiż pytaja za zmysłom a zbożom. Kryszcze słysz nas. Niemiena je nasza utroba, gdyż nie odpoczuje w Bogu. Do prajsjata hausztin. Prosimy za všich pytacich, so bychu wierne zboża w wierze do Boha namakali. Kryszcze słysz nas.
Bój a szczujmy, tak też dżęca Jezus ludzi naryczy. Prosimy o duchowne powołania w naszych osadach, zabychu młodzi ludzie Boży wóz słyszeli. Chryście, słysz nas. W naszej wielkiej osadzie mamy młodych a starszych ludzi, dzieci a młodostnych. Prosimy, zabychu so generacje między sobą zrozumieli a pomali. Chryście, słysz nas. My bohaci a mamy všeho dość, to nie jest samozrozumiłe. Tuż nie zabudźmy dziakliwy być, a z potrzebnymi dzielić. Chryście, słysz nas. Dobry Boże, Ty nas znajesz też nasze potrzebności a przecza stajnie się zwolniły na nasze pusto a należności słuchać. Dziękujemy Ci, że się nam bliski, że nas przewodzisz a podziel bierzesz na naszym żywieniu. Tobie bądź dziak a chwała nitko a wieki na wieki. Modlić się słyszycie, żeby se moja waszła podoba Boże a mocnemu Wódcy. Knieże Boże, z opornymi darami przyjmij patrzery swoją ludu. Zabychmy pobożnie świeczo tule światu służbu dojszli do niebieskiej krasności przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospieńmy w utroby. Dziękujmy za Kniezie naszemu Bohu. Woprawdzie je od nas sprawny, stawny a spomocny. Za sorci stania wszędzie dziękujemy, Knieże Święty Wódcy, wszechmocny, wieczny Boże. Przytoż tak jara se świat lubował,
Zase nam svojho syna jako umožníka posłał. Ní morychabu nam był všim podobny. Zaby ty we nas lubował, što ślubuje swoim synu. Przy swoją posłuszności nam on Twoje dobra zdobył, kotryśmy ze swojej nieposłusznością zubili. To dla sławimy Cię, knieże, ze wszemi angelami a świętymi Twojej krasności wyskają. Upravče sjate se ti knieže, aj ty se žuvo šeje sjatosće. A to dla přikadžame před tvoje obliča, svičo zjednočeni s sebe crkviu, preni džen tydzienia, jako džen, na kotrym się Chrystus mrtwych stanu. Šestního, kotroho se swojej prawicy powyższył, czy knieże prosimy. Posvěť tu ty naše dary z rosu svojho ducha, zabyś ty nam bywaj živo a krej Tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, kýž je nám poručil tuto potajemstva svědčić. Predať se on dobrovolně čerpeniu vůda za on klip, džakovaše so, vámaše, a podają swoim uczobnikom raju. Zmicze, a jeszcze šice woto. To je moje čivo, kotrež bude za was podate. Taktisch zawon pajedzi kiluch, dżakowasze co zaso a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze a picze šice z nią. To je kiluch nowo a wiecznego zakonia, moja krwi, kotraż bude za was a za wszystkich przelata, kładowaniu rychu, czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tu już święte bycy na jego śmierć a zruła stanienie. Przynoszamy Ci chleb żywienia a kieluch wozbużnienia. Dziękujemy za Ci, że si nas powołał, że Tobie stać, a Ci służyć. A prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kot sich używamy Chrystowe żywo a krew, w Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkiew po wszej ziemi rozbrojeną, a wudo spełnił w lubości. Gromadź z naszym bamżem Franciszkusem,
z naszym biskupom Heinrichem a zošim duchowstwom. Spomni też na naszych bratrów a na nasze sotry, koci su umreli w nadzi zo zrówastanu, przyjmij ich a wszystkich zemrytych do svitła swojego oblicza. Smil so nad nami wszystkimi prosimy spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, koci so ci zo všich wieków spodobają, zabychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa so Ci Boże wszechmocny Wódce, w jednocie Ducha Świętego wszak chwała, cześć a hordość wieki na wieki. Nerikamy jenoś dzieci Boże, ale my to sme, a tak smimy też ponidubiery so modlić. Otce nasz, qui se w niebiesach, świeć so Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Świetny chleb nasz daj nam dżens, wodaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mili pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomaj nam, zabyśmy od rycha swobodni, przedewším zamučením wistči, očakovali zbožnú nadzieju a przykład naszego zbożnika, Jezu Chrysta. Chrystus je náš pokoj a naše ujednanie. On nas jaza do wielkiej jednoty bratru a sotru tyšeho prosimy, neladaj na naše rychy, ale na víru svojej cyrkve, daj po svojej voli pokoj a jednotu, ki se žive a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajnie s vami. Agnus Dei, Agnus Dei, Agnus Dei, Liczy jenio Boże, który zabiera rychy świata. Jezusa, mój zbożnika.
Śpiewamy nie tylko to może wszyscy sobą śpiewać. Madelmisser. Hodosny Bożo, Ty nas živiš ze sjatim čivoma, drogi, kriju svojho syna. Prosimy Cię pokornie, daj nam przez tuto cyrobu podziel na bojskim żywieniu, przez Chrysta, naszego Knieza. Proszę łopkieć bójcze płaciwe higieniczne postajenia. Kolekta romadzi so przy duriach. Różuc modlimy so netko w oktobre doma, a jako osada w klosztrze dżęca 14:15 za zemrto Jana Richterja. Jutce pundzielu 17:00 pola Facekec na Minskim puczu, utoru klosztorskiej cyrkwi, czwartk pola Handrikec na Sydliszczowym puczu, a piatk wieczor do Kemszy. W Kruszczycach mamy Różuc, jutce pundzielu Nimski, utoru a sredu Sapski, piatk do Kemszy. Dobroszice modlimy so Różuc pundzielu 18:00, w Worklicach utoru 18:00. Kolekta przychodnu niedzielu je klosztre za intenciju na miestnej a farskiej cyrkwi za misjonski skutk postajena. Darowanskie wobalki leża przy korbikach. Zapłać bo uprajemy za sczyjowace dary za ponowienie farskiej cyrkwi, dojce 100 euro, juno 200 euro, za okna fasadu farskiej cyrkwi juno 50, juno 500 euro. Pundzielu a utoru obdziela so wszyscy duchownym biskupstwo na letnym dalekubaniu w Szmochčicach. Sredu rano klosztry Kemše nesu. W Dobrošicach su Kemše sredu 18:00. Szulskie Kemše czwartk su tun raz w Kruszczycach 16:00. Ministranča, kot siž maja 17. oktobra służbu farskiej cyrkwi zetkaja so czwartk po szulskich Kemšach z uczwaniu. Tu w cyrkwi. Czwartk zwučaja wieczor z 19:00 w osadni dujajo, hornichom dumie. Šijoty na Kermuszu prosimy w osadnych po pomoc przy redzinu w oknu, w osadnych rumnościu, a to w utoru od 9:00. Potom pomoc przy redzinu farskich leżonościach Kirchowa 19. a 20. oktobra od 9:00. Piatk po Kemšach przeproszujemy wszystkich pomocnych zwójków na zromadny wieczór na faru. Przychodnu niedzielu świadczymy we wikarii Kermuszu, Kermuszem Niszpo 14:00,
15 obrubi Modzina. Sredu 20. oktobra sú osadní, wieczór 19 godzin na przednoszk. Tym je obkadzenie ze żywienskimi krizami jako szansa do dobroszczan kapoki przeproszeni. Przednoszuje knini Klaudia Lejde ze biskupskiego ordynata Nimskiej Ryczy. Dnia 20. oktobra je tomu 250 lat, zobu po nowonatworje nasza niczyjsza farska cyrkiw przez budyjskiego tachanta Jakuba Jana Wuskiego, rodzonego chrześcijana poswięcona. Na tym dniu przeproszujemy osadu wieczór 18 godzin na Wigiliu z poswięceniem nowego Świętokrzyża. W sobotu święcitaj swój złoty kwas Reza Regina a manżelski Benedikt z Prawoczyc. Jubilarumaj przyjemy daj Boże. Sakrament świętomanżelstwa chcecie si zaudać, proszytaj wierujących po modlitwu, a šipowiadataj so drugi raz Roman Wesela z Kroszczyc a Maria Zachonec-Wiedenc. Drugi raz Stefan Wenk z Kaszyc a Ryska Mejglec z Worklec. 3. oktobra zemri bez staroby 85 lat Hans Kretschmer z Worklec, kowanie a requiem bešte piatk. Knieże daje mu wieczny odpoczynk. Odpoczuje w pokoju Bożym mszy. Punżelu. Jangelam Pistonam skazana ze Smyczkiec, Wutoru. Za nebo Mario Hančiku, manželsko Pauva z Kruščica nebo i svoj bevičazec Boranec. Sredo rana. Džakna Prostma Boža mša skazana z Prawočic. Štvrt šulski gemše za nebo Pauva Hermana a manželsko Hanu z Novi Veski. Piatk večer za Žibecha nebo i svoj Bešovčic, Kruščic a Koklice Sernjan. Sobotu večer za nebo Ulricha Henselajta z Horko. Przychodnu niedzielu rańsze za nebo Jana Leczbora z Lena, dziewięci za osadu, a napojenaci za nebo Güntera a Raimunda Nalera ze Lena. Dojszła je też na faru sczyjowaca powieść ze Rudnych Choru, ja to czytam, kajż to tu stej. Liebe Schwestern und Brüder der katholischen Pfarrei Heilige Apostel Simon und Juda in Crostwitz, wir sind evangelische Christen aus dem Osterzgebirge und haben mit großem Interesse in der Sächsischen Zeitung vom 29. September den Bericht über Crostwitz gelesen. Wir waren sehr angerührt und beeindruckt von den Glaubenszeugnissen einiger eurer Gemeindeglieder und haben das als starke Ermutigung empfunden. Es ist uns eine Herzensangelegenheit, euch ganz herzlich zu danken und mit einer am 30.09. überwiesenen Spende von 1.000 € zur freien Verwendung für eure Gemeindearbeit zu unterstützen. Gottes Segen. Dziękujemy za tuto reanu powieść, która się tu dojszła. Wam všim żonowanu niedzielu w naszej szkole wutrobne zapłać Bóg za ugotowanie Bożej mszy. Kniez bądź z wami. Błażony was wszechmocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Amen. Dzieci w pokoju.